Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nasdaw da selya ken Dayana itilangan ni Bakit Ansing. Gaputa nagpeles da ito'y akas lamay sa abaknang. Nakuna dagiti dua abagbagay ti Bakit tibado na ngayon suot na. Iti daytamit lagundaway. Nagbaligi da Ruben ken Lindon. Anang parmak kadagiti bandido akabusor ti tribu da Pangulo Baltasar. Kastauna ti panagyaman ti Pangulo. Gaputa na po kawan na naman pinsan dagiti bandido. Iti sana nagbayag. Nagpakadan dala ka Ignas iti tribo. Ken naglidaymet ni Sinay. Gapo iti ipapanaw ni Lindon. Iti sabali abangir. Napaliiw ni Doña Dolores ti sabali nga iwas ni Unyol iti mansyon. Nakuna na iti bagina. Asan langen nga aramid iti sana nasayat ni Unyol. Gapo tapatayin da. Kabayatan na. Inkasan ni Lindon ti paltog na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Apa nga kasam ti paltog mo, Manong? Kaya't kun apatayin ni Fortesa. Agsagana kan Ruben. Mapasama kan ti gubat dito'y probinsya. Ripuugan tan ti grupo day jay nga awanan pain. Manong Lindon. Nakasaganan dagiti igam nga aramaten ta makilaban. Ruben, Lindon. Apay ka di, ang kalignas. Amok ang nakasagana kayon arumaot. Dahito titandaanan nyo. Ipatpatag kayo akakaanakak. Ang kalignas. Agan anad kayo kumait iraraot yu iti balay ni Fortesa. Jak kayat nga adda matay kada kayo. Ang kalignas. Da kayo laangan nga agkabsat tinabatbati a pamilyak. Ulitak. Jak kayat nga adda matay kada kayo. Apay na pauli makamatan, Manong Lindon. Pampanunutak ti imbaga iti ni ang kalignas. Kasanon na may sakadata ti matay, Ruben? Awan pilpil yan ti bala. Kasanon no siyak ti matay? Hindi mo kumasawan ti kasta, Manong Lindon. Ruben, natin ko. Inarakop na, Manong Lindon. Ala kung dito akong daway. Tapno arakupan ka. Iparignak pa'y ti pamatag ko kas may sakapsat mo. Laglagi pam dito, Ruben. Ipatpatag ka akapsat ko. Kasta akmat, Manong Lindon. Nabayag ka panawan. Ajak narik na ti pamatag ti may sakapsat. Nagasatak. Tanadaanak iti kapsat akaskan ka. Nagasatak, Mat. Gapot asi ka ti Manong ko. Kat noon yaman dagiti santa nagkinawatan iti kalabas. Lipatan ta na mamimpinsan. Itanamtan kan lipat. Wen, ading ko. Arak upon kamat itinairot, Manong Lindon. Nakitak ti panagin narakop dagit agkabsat. Sapay la kuma. Tagbaligi kayo amang parmak kan ni Fortesa. Ipalakam yu kan kuwana ti saam. Kan rigat nga inaramid na iti pamilya tayo. Isu ti utag. Amin dagit ti riribok. Kan adon ti pinatay da. Sakit tinakam ko. Iti panagkatay dagiti ipatpatag ko iti biyag. Dinadaol day di a Fortesa tinapintas amasakbayan mi. Isuarumbang laang amataya. Umahayin dagiti anak ti Agila. Amang sipayot kadagiti rugit iti kagimungan. Agsublitan ni jay mansyon, honey. Sana rumbang agbayag ta dito'y sentro ti ili. Adakan ka, honey. Oy, Oh,
Apa yan nagsinaay ka itinaunag, honey? Diyaka mo, honey. Kasi lang amin at napakariribo ka. Oh, amang ano na banog ka lang iso akas ta itatiringnam, honey. Nalabit agasta, honey. Makumi-kumak ngami ni Tigalman. Nagatuti nararabit ko. Honey. Ala, mapanta ni tayan ti kotse. Nalpasan ti gagarak dito sentro. Anyat makunayo, Celia, Diana. Magustuhan nga tanilyon tila nga kamapan sumarungkar kan kuana. Sigurado ang magustuhan na. Auntie Ansing, nagpintas ka. Pudnuti ko na ni senyorita, manang ansing. Bagbagay mo man ang tiinsuot mo akawis mo. Agyaman nak, no kasta. Ay, gayam. Nakasagana ka din dagiti makan nga imutan tayo iji pagbaludan. Wen, manang ansing. Itaypay nga insagana. Sige, mapantayo nga ruden. Intayo ni iji pagbaludan. Kaya't ko na makita nilyon. Kunati jail guard nga tamanin sumarungkar kanyak. Nalabit ani Ansing. Awan meten sa bali a sumarungkar kanyak dito pagbaludan. Ngam sanak pa'y mata nagdikos. Kababain mat kan kuana. Sana bali. Tain suot kumat. Tibado kan pantalon ngayon sagot na idi kanyak. Mapanakon iti visiting area. Agyamanak, ta sinarungkaran nakmanan dito'y pagbalutan, Ansing. Ay, O, apay nga umisim ka lang. ay, awan. Kaya't ka lang nga makita. Anya, Kasla, kasla, saan kamot nga mina, nagdagos, layawn. Okay lang, ay. Awa matkit di bibiyang ko. No, saan ka nagdagos? Tinapatag. Insuot mo tibado aginatang ko para kun ka. pasensya kan, Ansing. Kumusta kan, Leon? Ayos lang, Ansing. Talaga? Wen, Awanti, saksakitum. awan, Ansing. Ay, amang ano na kasi nga akin ka, Leon. Apay kuma ang makasinga ka. Kat awan matararamidak dito'y pagbalutan. Ay, ya. Agyamanak, gaputa si marungkar kamanen. Inulit mo manan nga imbakatay ta, Leon. Matetens ka kadi kaniya. Sa bagay. Oray siya. Matetensakmet kan ka, Leon. Ay, mababainak pay. Anya, Nagmayat kayam ti pa nagis-isem mo, Leon. Makaay-ayo akitaan. sika talaga, Ansing. Wow! Ay, wan kayam, Leon. Kanam dagita imbalon ko kan kaamakmakan. Makaamukan tumutan namang ted ka dagiti kakadwam diti pagbaludan. Wen, Ansing. Agbusog ka, Leon. Ay, di mo baybayan ti salunat mo. Agpapigsa ka kit di. Ta, apag isunto no, makarwar ka diti pagbaludan. Ansing. Di kagdanag. Yam amuktuken ka ti abogado amang ilukat. Wano mga dalmanan iti kasum. Nalaing da jing abogado. Agyamanak manan, Ansing. Manipod
Pimanaw dalindon dito'y tribo. Kanayon ka, nga umay dito'y turod. Akaslaan taor orayem. Sinay, anak ko. Tatang, Nagadayo, tinakay turungan ti matang mo. Sinay, kanayon ka, amalmalday. Ni kadilindon, ti pampanunutem, anak ko. Juan, tatang. Dimon orayan, nilindon. Amangan, no saanan niyag subli, dito'y tribo tayo. Jak mapukawan itinamnama, tatang. Patyak nga agsublimat la dito'y nilindon. Ngem, saan? Asigurado, nga agsubli pa'y dito'y. Agsubliman wan saan. Urayak latta dito'y turod ang nagsarsaritaan mi idi, tatang. Anya, No daak dito'y turod. Maup-up ti iliw ko kankwana. Kasla marikrik nakpay lang amin ti presensya na dito'y. agayat kan, kinilindon. Sinay, anak ko. Jak ilibak, tatang. Nagayatak iti damo pay laapan nakakitak kankwana. Naungputan ti oras ti panagbibisita ansing. Wen nga rod, Leon. Nagbiit ti oras. Leon. Apay ka di, ansing. Mabalin ka di nga ibalod nakmeten. Anya, apay kumangay balot ka, ansing. Ay, ibalod nak di tapusum. Di kayat ko asawan. Si kamot ti mang sentensya kanya. Leon. Sentensya anak, iti tungpal biyag. Apan na kay balod ko di tapusum. Anya. Ala ni auntie, nakaisang matlatan. Wala rod, senyorita. Nakaragragsak ni Manang Ansing. Auntie, kumusta kan? Manang Celia, kasla dinak nanggag ni Auntie Ansing. Kasano amang nagnaka kat nagadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Kastoy kayam tirik na ti mabalod. Ha? Agyaman nak, nagsao kamot langan, Auntie Ansing. Ngam, anya di ibagbagam arik na ti mabalod. Nagmayat kayam ti mabalod iti puso ni Leon. Anya? Oh my gosh! Nagragsak na gayat! Auntie, nakadanon tayon dito'y dagos da Tata Ignas. Ngam, kaslan na ba ti payla tirik nayo iti pagbaludan? Talaga nga imbatik ti ayat ko kanil yun. Ta imbagla tarak na. Kaya't kada asawan ti panangibalod ni tatalyon iti puso yo? Kat agayan ayat kayon, Auntie? Saan kami pa yung agayan ayat kanil yun, Diana? Mutual understanding pay laeng. Anya? Imiu kami pay laeng kinil yun. Pinanawan na ko ni tatang dito'y turod. Kaya't ko pa'y latagtali na at dito'y. Jak malipatan ti panaggubal mi idi kinilindon. Nagdenat dagiti bibig mi. Kasla marikrik nakpayla ang tibara ti bibig na. Anyan na ito yung marikrik na.
agayatak at talagan kinilindon. Ngam kasanuan, no saan kami nga agkita. Diana! Celia! Kartingan niyo tumasidag ditoy! Apay ka di, Ante Ansing. Apay ka di manang ansing. Kas ka lang maururaman. Ay, nagsublin! Anya tinagsublin? Nagsublin ti sa nga ilik! Sino asa nga ilim manang ansing? Ay, na! Awan mo ti makita ka sa nga ilim Dahito'y man, oh! Kitaan niyo! Ha? At dadara iti paldam, Ante Ansing. Uwan, Diana! Sa wakas, agbinulan manen. Ay, madaanak to pa iti anak. Manang ansing, saan ka nga agbinulan? Adda na to gawam a ketchup. Aniya? Ay, kita man na naimbag no ketchup nga agpaisowan no dara, Diana. Aping umisem ka, Diana. Ay na, Ante Ansing. Ketchup ngagpaiso ti adda iti paldam. Mabiglang manang ansing, tamangalak iti pagpunas mo. Sayang. Kunak nagbinulan manen. Maawatan ka, anak ko. Ngam, di ka kumaunay mangnamnama, kinilindon. Di mo parigatan, tibagim. Kasanon, no saanan niyag parangpay, nilindon. Nagbayag ka, ngagtugtugaw ijay turod. Malaman, itay nagsubli ka, titibalay. Kayat ko lang amin panunutan ni Lindon, tatang. Mangnamnamaak nga agkita kaming tupay. Sinay, anak ko. Anya nga tandar aramidan na ita. Nangan nga tan ni Lindon. Sapay la kuma, tadi na baybayan ti salunat na. Sinay, Talaga amang namnamaak. Nga agkita kaming tupay kin ni Lindon, tatang. Dagito nga igam ti aramatan mi arumaot ang kalignas. Agan-anad kayo kumakan ni Ruben, Lindon. Kaya't kayo kumaatulungan. Tapno mabibiit ti panakarpuog ti grupo ni Fortesa. Sana narumbang asumurot kayo pa'y ang kalignas. Kabalan min kini Ruben ti lumaban. Lindon, Di mi kayat amay sagmak ka ang kalignas. Agtalinaid ka payla dito'y balay daan ti ansing. magnamnama kada kayo nga agkabsat. Agtinulong kayo nga rod adwa. Numakarek na kayo iti peligro, amuyon ti aramiden nyo. Angkal, Namnamaag ti panagsubliyo as ibibiyag. Katjak kayat nga adda kada kayo ti matay. ang kalignas. Ipatpatag kayo, akakaanakak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.